Tere! Tutvustan Ylpetsa Staffi Kompleks Niukke Smith. Smith on Euroopa, et saab spaad. Päritolu on Estonia, ei ole Hispaania. Hispaanlastel on selline peal. Ratastega, nende ratastega jääb. On natukene fail, et liiga väiksed. MS-i ei toodeta, aga näe, kõik jäävad ülesse. Kõik rattad jäävad ülesse. Noh, Smithil siis ainuke üks niuke lisavarustus on, et kohustuselt on redel, sest kärv on väga kõrge. Ja mis siin siis ees on? Natukene. Niuke. Oh! Eurokits, unt. Sadul väga madal, aga väga ilus auto. Väga ilus. Niuke pärmutter. Jah. On juba tuunitud väga palju tulesi on kondlil. Kondel on natukene ups. Sama fail, jah, kui vanal. Aga jah, siis on... Siis on niuke. Ees on veel, siin on üks pandud, üks lisapoiler veel. Siis on mingi tellimuse teema. Tellimuse teema, jah, ja siis tulesi hästi palju. Ja vaata, see, need kummijääred üldse all ja... Ja no tegelikult see sirm on üks... Ja, kõva. Sirm on kõva. Niuke kena pärmutter. Aga no jah, tegelikult mind ahistaks, kui see on värvitud. Jah. Jah. Aga no, muidu ülbe. Ääri on nii väga palju neid ääretulesi. No siin ka siis terve rida. Ainuke mii, noh, ja valuvelg. Noh. Riks see valuvelg vist on, tahab ikka tegelikult mega hooldus saada? Tahab küll, jah. No, ei hakka näitama seda. Mida? Krussis juhtmeid. Noh, ei peal ikka. Ja noh, niuke. Lennuk. Norra vint. Ei tea, kas Norra läheb. Suvel võib minna talvel vist. Käivad ka. Käivad ka. Aga noh, et Agisele, ma ei tea, naelu lüüa, MS peab olema graveeritud sisse ju. Seda rulli ratas siis ei ole, lihtsalt seda ei ole. Seda... Aga võib-olla pole tellitud. Ei, ei teodetagi sellist MS-i. Teerulli ratast. Jah, MS-il ei ole veel leiutatud või on hakatud evima. Vahet pole. Jah, noh, elektriga käib katus ülesse. Vaeva vähem oleks. Aha. Said aru. Illu linna kummi ütles. Katus ei peaks tegelikult üldse üles käima. Ots nii. No räägib see, mida ei ole, vaata. No sa peadki rääkima sellest. Jaa. Aga noh, auto on ilus ja number aga ülbe. See värv on nagu suht. Suht ilus, jah. Ja noh, siis on porilaud on ka siis madal. Sul võiks olla taga abisillal sellised ülbed. Jah, porilauad, jah. Ja. Saaks panna küll. Ja ei tuleks midagi maha. Aga noh, põr ka. Vist ei ole tuhal kluts ka või? Ei ole. Jah. Võt. No, mis see tagurdab selle? Vaata, meil tahv on kõrval, nüüd tere tiim. Oh! Ja kõik kogunevad meie juurde sinna. No, keerad nukad kokku või? Raga, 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 raga. Oi! Vedas. Oi! Napilt. See oleks ta elu kõik siis itten päev olnud. Ja näe, unni auto on seal. Avantek. Avantek. Ja siis maandub siia... Mati varsti tuleb. Vin Clipper. Varsti tuleb ka ju see vingi küll. Vot nii. Maarekule on see, jah.
Marek kõigile. Tervitame siis Norveegian hunte ja Norra hunte. Meie toolid. Ja meie toolid. Ja kohvitasid. Illu on pisiksed asjomanik, mina olen suure. Otak. Aga tavaido.